Tei ʻō nei tātou i Pīraʻe nei i te pū faʻatereraʻa nō te ʻohipa faʻaʻapu. Hinaʻaro noa ra vau e faʻaʻite atu ia ʻoutou, rave rahi mau tauturu tā mātou i faʻanaho mai, nō te tautururaʻa i te mau feiā ʻāpī ānei, ʻaore rā te mau feiā faʻaʻapu, i te haʻamau tā rātou ʻohipa. Teie nei rā, tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē i faʻanahohia mai nā te ʻāpoʻoraʻa rahi, e tupu ia te reira, te 12 e te 13 nō Fepuare i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Tē tītau atu nei vau ia ʻoutou, ʻia tae rahi mai ʻoutou i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e teie faʻanahoraʻa, Mon patron, c'est moi. Māuruuru.